Kedamtang Jangmi niphai 27 arni HAD Minister barim Khorsing Ingti BJP along chingbedunpo pu News18 Assam lapen penang an social media kepachethang aputhak HAD Minister barim Khorsing Ingti pen lamklar kachipi. Kedamtang Jangmi niphai 28 arni HAD Minister barim anparta Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu barim Khorsing Ingti pen alangli methang aboha along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along kedamtang apor ahut alangliphan kedamtang Loringthepi along PM Modi kevang ahut BJP asong chingbedunpo pu News18 Assam lapen kaprek social media along neli aputhak pachethangpon thap do. Bonta lake ahok kali. Lasi lapuson ahok he alam mo non aphi kepachethang thapthedetji aphan lapen alangliphan thangnat karju avepin pen lapuson kapaklang thapthedetji aphan ta pherangke amei along ningjepon. Prime Minister Narendra Modi akhai dak vangji Loringthepi along. Laso si neta dunpo, BJP join dunpo pusi alam kepaklang. Lasi laso alam abangke ahok kali. Lake komatne si bang akabijok alam lo alam abangke. Ako neli ke BJP kedun ta puson ta ave. Athema tu not her lang. Ek hopta ta avelang jo, July 24 tarik April achiklo ta. Ta Korkanthi arat atum bang dak neli along vanglo. Vang pensi prai 88 a family atum bang BJP pen Congress along join dunlo. Lapen ako padap het ta tu la hadak Diphu along join dunpo. Ta Howraghat pen prai bang 15 bak do pu. Laso angbong pen ke bang kethom abang ke bang pini chevangthu lo. Bang ako pini bang Congress chevangthulo. Latum aphanta pine jo kepamahur si kepon tha. Latum chevangthu lo. Lasi laso alam abangke neli bihek koi la TV ba print media noi ba social media noi kajinuni lapu helo. Jitu ahok kali alam abangke, so neliphan thang a consent ba neli motamot nangpin pen ke son ke pitap nangne, neli choningri-lo. Lasi neli pini dak nangtum aphan ta laso alam abangke neli bihek koi BJP dunde, neli consent si doverji. Ako dak proshno ta ave. Laso si panda aphan si nangtum aphan pini dak pini hemlo. Congress asong kepangtangji aphan kedamtang Diphu along bang 15 atum BJP along kedun atum ta bang kethom ke puthot Congress along vangthupo pusi alangli ahin pen kedengpon sitame dolo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.